Extende ya el gobyerno local la asistencia de comida con el mga anak del víctima quien despedí después kanila mata el mismo marido. Asigun, con Climaco, kay base na report kaya sumete con ele, el social worker designado na menciono lugar. Kahit continua sigun sila, aura hace el assessment para ver sabe si quien gayod ay sirbi como mga guardian o foster parents del mga huerpano bata. Report del Pueblo. Miss Louise O. Tiguero, the social worker and presently the OIC Field Office number 5, is handling the case and she's presently assessing the current custodian and if qualified as foster parent. Mga.